Ber tutwal apwoyo coni i odiko me nino matin an tek kwo Wilfred Ajoli tutwal i Luo Television. Karama okato nining? Angeyo ni karama okato maber botwa bene i Gulu City kakany okato maber kono do peko mogo bene obedo tye ento ni koni wabiroto iye i kine mukene waneno ni dano mo kibako ki pala kimako olo dano aryo ma kibyeko ni gin lubal koni akelli dong weng ngo ma otime ki kwene i Gulu City ka ma in itye iye ka oco maber Ber tutwal ka bene pe ocobo maber weko wange i komen. Tin ni atye ka kelli kwena, kwena madit tutwal ma tye ma omyero in ibed ki ngec iye pi gure madit pa Acholi ma kono obitimme i pong dungo. Dong kwena-ni oa kono ki bot ladit Alphonse Cigamoi Owiny Dolo ma waco kit man, ladit Alphonse Cigamoi Owiny Dolo kacel ki ladit Olara Otunu Gin tye ka cwalo kwena bot jo ducu ma gin gunongo lwongo me bino i gure pa Acholi ma pire tek tutwal me pong dungo man i Sir Samuel Baker School man kono obibedo tye i nino dwe pyeraryo wiye abiro, nino dwe pyeraryo wiye aboro ki nino dwe pyeraryo wiye abongwen i dwe me apar wiye aryo. ma kono obibedo ka timme dong gin dong tye ka waco ngec eni bot lwak ducu jo ducu ma gin kono gunongo lwongo pi kacokke man omyero gin omok pi bino ma meggi kun nongo icwalo ngec myero icwal ngec man i namba cim not abiro abiro adek adek angwen abicel abongwen abicel abongwen. ki not abiro abicel not, not angwen abongwen, angwen angwen angwen. Jo ducu ma gin bedo loka nam ma kombeddi dong gin obino paco dong gitye ka waco itwu ni Ka wuwinyo cwiny me bino i gure man me pong dwongo, wabijolowu, ento tim ber wumi botwa ngec obed tye, kun nongo wucwalo kwena man i namba cim not abiro abiro aboro, not not abongwen, abic abic not. Pi jo ma pe dong gunongo lwongo ento gimito mada me bino i kacokke man, dong walego wun me cwalo dwanwu cut i namba cim not abiro abiro adek, adek angwen abicel, abongwen abicel abongwen ki not abiro abicel not, not angwen abongwen, angwen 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 kun imiyo nyingi namba cimmi ki kabedo ma ia ki iye. Ngec me namba angwen ma ladit Alphonse Owiny Dolo Cigamoi ki Olara Tunu gitye ka miyone en aye pi wele ducu ma gin mito bino ka buto ki cam tye piwu me nono kono do myero wunen ni wuwoto ki jami magi. Gium, cabun, war me lwok ki jami mukene ma twero konyi wek obed tye. Ngec mukene ma owiny dolo kacel ki ladit olaro tunu gitye ka miyone pi jo ducu ma gin winyo cwiny me bedo tye i gure man ento pe dong gunongo lwongo walegowu ni myero wutim ber wek wange pi bino megwu. kun nongo okubbe kwedwa i namba cim not abiro abiro adek angwen abicel abongwen abicel abongwen ki not abiro abicel not not angwen abongwen angwen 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 ka dong me agikki. Wele ducu myero gin obin con. Jol ki coyo dano bicakke cawa aryo me odiko nio cawa abic. Kacokke bicakke cawa abicel i nge cam me dyeceng. Dong gin ludito eni ladit Owiny Dolo, Cigamoi kacel ki ladit Olara Otunu gin cwalo mot bot dano ducu i kare man me ninywalle pa Rwotwa Kricito ki kato mwaka manyen. Lacwec ogwokwu omi botwu gum ki yotkom. Man aye ngec madit tutwal ma pire tek ma atamo ni myero wubed ki ngec iye dong ka imito kelo bene kwena ma megi wek wakwan i luo television. dano mapol obed ki ngec iye. Kubbe kwedwa i namba cim not adek abongwen adek aryo abic abic adek aboro not. Namba enoni bene tye WhatsApp, Airtel tye not aryo not not abongwen abic acel abongwen abongwen abicel. Man aye tam ma pire tek kwena ma pire tek ma atamo ni acholi ducu gunge an tek kwo Wilfred Luo Television ka onongo pe subscribing please subscribe pien gure madit me pong dwongo wabikelo bibedo live pi lutino acholi ma tye woko ma nongo pe dong gunongo kare me bedo tye yub eni obibedo live. Pwoyo maro kaka, pwoyo maro Luo TV, pwoyo maro tek kwo Wilfred. Lacwec omedde ki gwoko in.